Tini je karone chwng oro malaikha, borokni jibonni thik paithakni sal, chini takhuk khoroksa, takhuk kaham, Doyasagar Debbarma. O Katalbuma bisio achomsa stroke wngwi bo thwikha chwng khnaui. Party ni torof hoite chwng phaikha, chwng khnakha, phaikhe phaikhe. Party ni chini bubagra bai kobokjak phainai 30 tarikh o je Tripura bandh kobokmani aboni twi tini kaisa sub zonal, Maharani sub zonal office o meeting tongmani. Hinkhe o meeting ni bagwi bo borok kobokna thangthani miya sarigo thangmani bo horor kiphilwi sok pailiya, lama kwlai tongkha. Nokni bororok hopung naisingmani ulo bo nogo sok paiya wngwi bono tini phungo kamini bororokno kobogwi naituk lai phuru bono lama kwlaijak mankha. Aboni ulo bono hospital o twlang laikha, o somoi thwiya kho, phiyaba hospital o twlangmani ulo sai mankha je bini stroke wngkha, je bono tei bachirina moto liya, aboni bagwi nogo kiphilwi tubui ma phaikha, bo thwikha. Chwng nukhungni bihik bwsa, bini buma bupha takhuk bukhuk rok bai baksano chwng Tipra Motha party ni wngwi nai chwngbo kha khamma o nukhungo chwng share khlaio. Thwi thangmano chwng kiphilwi manya. Phiyaba chwng aswk jora twi saimano je chini habani tangsong, samung tangsong rokni loge chwng aphai khlaino kha baksa khlai chwng hamjakmungni bisingtwi chwng haino hai malai phinai chini samungo, chini habao, karon borok je samung tango aboni phol bini manthai tongo, bo mannai. Hoito o songsaro chwng mansukya wngwi kebo thango, kebo mansugwi thango, kintu chwng thwimani uklogo phano chini samungni manthai abo chwng mannai, chwng poito tongo. Chini hani bagwi, dophani bagwi hinwi nai chini takhuk ongkhor thani horo saisung bo kamio koboknani thangthani kwlai tongwi bo bini loge kebo kwrwi tini phungo aiwi se kamini bororok bono naitugwi manmani hai. Hoito chwng ulo i samungni bwthai chanani phuru chwng thansa baksano chwng chalainai, chwng sak baithang kwrwi hwnkhe chini bwsa, chini busuk, chini takhuk bukhukrok bai je tongnairok chalainai, chwng o asaoino samung tanglaio. Tini o kha khamjak nukhungo chwng kunu phano yapharwi khakchangma riwi manya, janni bodla chwng jan riwi manya, phiyaba chini kha khammani chubachuro phainai salo Motha party ni simi eba jaiti gustirokni torofni simi joto somoino kha khamma tai chubachuni yak kolokma chwng narwknani bagwi chesta khlainai. Jotono hambai. Chwng i thwilaimani salo kuno khlaina kwrwi, hai phano chwng omtwi khlai mokolni nairwkmani bisingtwi chwng tongnairokni bising teisa hamjakmung chwng chini bisingo teibo hamjakmung kukuruk wngthong, abono bini tinini thwimung no chwng bwkhao chongwi nanai, chini bwkhao swmai tangnai chwng takhuk masa kwma phano bini haba tangbara abo chini bagwi se bo kwlang phano. Jotono no hambai. Isor no.